Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Anissa Herman dari kelas 5C. Saya akan mempresentasikan tentang siklus air. Siklus air ada 5 macam, yaitu evaporasi, kondensasi, presipitasi, transpirasi, dan inspirasi. Saya akan membuat siklus air dengan cara sederhana. Yang pertama, menuangkan air panas ke dalam gelas. Yang kedua, menaruh mangkok di atas gelas. Yang ketiga, menaruh es batu. Kita akan menunggu es batu untuk menetes. Menunggu airnya sampai menetes. Nah, airnya sudah belum. Nah, airnya sudah menetes.
air panas akan diumpamakan sebagai air laut yang menguap karena air panasnya terkena matahari. Sementara es batu diumpamakan sebagai benda padat. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.